Itongo mwochochi. Itongo noyo gayana. Itongo mwochochi. Masoge. Ase eng'encho ye chincheri mesando ase chiaminyokire, bono igo tongokora ogokanata buna toteneine iga amasabo ekegusia akorokwa ogokanata. Enkoro omorukarere omochikare, enkoro kwaraete bogusii korwa Kisumu agaika Nyagoe ri. Rindani ria bonchari ase emetago na emegiro y'omogusii yaroseretwe enkoro buna toraa toe egeise ki'ogosiabora amaoba na amasinga na amandegere, enkoro rwanere abagaaka ba Gusii, enkoro babe buna abagaaka baria ba kare baare korosia amachiiko 'emetago na emegiro, enkoro omogusii o kare omosacha gare gokwana egento kiaba. Enkoro tororere amaabera, enkoro tosesenie, enkoro igoro ebisieri kera oyomo oito anyore amoba amandegere na oboke na amabere anywe. Enkoro igerere abasacha abagusii babe abasacha baria tokoroka abasacha baria abanyangongo ase bagotacha nonya ne chindo chi'egosa, chingo chi'egosa, ching'era chi'egosa. Enkoro omogusii nomonto obwate esiko enene. Enkoro ere eyerere omogusii omosacha, ekiagera ase emetago na emegiro yaito abanto bagokwanwa na abasacha nabwo bakogera chisokoro chia chia gusii abasacha babo bakungu mbare gokwanwa oo, abakungu igo babarire ase abasacha. Enkoro tororere amaabera, enkoro toigorere abasacha ba gusii bareme. Baegwe chisemi na obong'aini chi'okorosia amachiiko, amachiiko asikire, amachiiko akorosia emetago na emegiro ere nerieri rigare, enkoro buna toraa kera oyomo omogaso omobarere ching'enang'eni chimorabere, enkoro tigogwancha kwao kobe, enkoro tororere amaabera, ching'enang'eni chitorabere. Ching'enang'eni chitorabere, omogaso otorabere, enkoro, chisiiro chiaito isato, obotenenku, omwando, omogambi, obogambi, biramate. Enkoro tororere amaabera, enkoro tororere amaabera, obuya bwaito boramate buna emanganyaka eremere eremeire enseka, etaremerwe namarema. Kera oyomo atebe ebe bo. Ase engencho ye chincheri mesa, nkaraba twakwana amange, bono tiga ntigere igo. Chincheri mesa ne chinsa, tari chinsa, chinsa tari kegusii, na omorua oyo omonu obomaruma. Egeswaeri gekorokwa ekegusii omonuo obomaruma. Mbuya mono buna mwacha na bwari buya, naende moirane na bwari buya. Abanto baito ba Radio Funa, omoteneneri o Radio Funa, mwensi baria more ase Radio Funa baka baria togotegerera. Omonkuru abasesenie abaigorere kera oyomo anyore egwasi gosiabora amoba na amandegere. Mbuya mono.